Паянхи чи яваплӑ ыйтусенчен пӗри – пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе ҫитересси. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен канашлура та тӗп вырӑнта пулчӗ вӑл. Хӗллене хатӗрленсе хутса ӑшӑтмалли кӑмакасене, пӑрӑхсене ҫулсерен ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Кӑҫал республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе Ҫӗмӗрлери, Куславккари котельнӑйсене улӑштарнӑ. Социаллӑ учрежденисене хутса ӑшӑтма резерв та хатӗрленӗ. Кирек епле кӗтменлӗх сиксе тухсан та ыйтусене вӑхӑтра татса пама пур май та пулмалла. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Владимир Михайлов паян кун тӗлне ӑшӑпа тата электричествӑпа тивӗҫтерекен объектсен 93 проценчӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн 95 проценчӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн 99 проценчӗ хӗллене хатӗр тесе пӗлтерчӗ. Ҫӗмӗрлепе Шӑмӑршӑри котельнӑйсене хута яма тата темиҫе кун кирлӗ пулӗ. Шупашкарти нумай хутлӑ 19 ҫуртра юсав ӗҫӗсем ӗҫлемен-ха. Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗсенче хальлӗхе татса паман ыйтусем пур. Строительство министерствипе пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслевсем ирттерет. Йӗркене пӑснӑ 50 ытла тӗслӗх тупса ҫынсене явап тыттарнӑ. Михаил Игнатьев хӗллене хатӗрленес ыйтусене ниепле те вырӑнтан килекен хутсем тӑрӑх хаклама юрамасть терӗ. Кашни ҫурта, кашни котельнӑя ҫитсе курма тӗллев лартмалла. Тепӗр ҫивӗч ыйту – энергоресурссемпе усӑ курнӑшӑн пухӑнса кайнӑ парӑм виҫи. Пӗлтӗртенпе вӑл пӗрре тулли 70 процент чакнӑ-ха, анчах пурпӗрех калама ҫук пысӑк. 3 миллиард та 650 миллион тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн газшӑн тӳлемен парӑм. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ парӑм виҫисене чакарассипе йӗрке тума хушу пачӗ. Тӑрӑшсан ку ыйтӑвӑн та вӗҫӗ пулмаллах, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Тӗслӗх вырӑнне уйрӑм ҫынсем тытса тӑнӑ коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн явапсӑр ӗҫне тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пултарнине асӑнчӗ. Халӗ ку тивӗҫе Шупашкарти муниципалитет предприятийӗ туса пырӗ. Газпа, ӑшӑпа, ҫутӑпа усӑ курнӑшӑн вӗсене парса тӑракан организацисене тӳрремӗн тӳлени те парӑмсенчен хӑтӑлма пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Вырма вӗҫленнӗ пулин те ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен канма вӑхӑт ҫук. Республикӑра хӗрсех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗмӗш ҫӑкӑра 6 000 яхӑн гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ те. Кунта патӑрьелсене палӑртса хӑвармалла. Вӗсем хӑйсем ҫеҫ пин ытларах гектара пушатма ӗлкӗрнӗ. Хальлӗхе районсенче 98 000 яхӑн тонна ҫӗрулми кӑларнӑ. 4 районта ку ӗҫе вӗҫленӗ те. Вӑтам тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен сахалтарах. Гектартан 172 центнерпе танлашать. Чи пысӑк тухӑҫ Куславккасен 234 центнер. Ҫумӑр кӑштах ӳккелени хӑмлататма чӑрмантармасть. 4 районта симӗс ылтӑн пухаҫҫӗ. Хальлӗхе 93 гектартан 115 тонна хӑмла типӗтме янӑ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен 4 центнер сахалтарах, 12-пе танлашать. Чӑваш Енре кӗрхисене акасси вӗҫленсе пырать. Тулла 91 000 ытла, ыраша 7 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Кӗракине планпа палӑртнин 97 процентне пурнӑҫланӑ. 9 районта ӗҫе вӗҫлесе акапӑтти ҫиме ӗлкӗрнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫак кунсенче ҫӗршыв правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пынипе «Чи лайӑх муниципалитет практики» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хӑш хулапа ял чи лайӑх ӗҫленине палӑртакан тупӑшу кӑҫал та хӗрӳ пулчӗ. Унта ҫӗршыври 525 хула тата ял тӑрӑхӗ ӑмӑртрӗ. Пирӗн республика 2 номинацире палӑрчӗ. Хула политики, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарасси тата халӑха тивӗҫлӗ пурӑнма майсем туса парасси енӗпе 57 регионтан 153 евит тӑратнӑ. Хуласен йышӗнче Чӑваш Ен тӗп хули иккӗмӗш вырӑнта. Шупашкара Атӑл хӗррине 6 ҫухрӑма яхӑн тирпей-илем кӗртнӗшӗн, халӑха канмалли вырӑн тунӑшӑн мухтанӑ. Маттуррисен йышӗнче муркашсем те пур. Районти экономика политики тата вырӑнти хыснапа тухӑҫлӑ усӑ курасси номинаци вӗсене мала тухма май панӑ. Муркаш районӗнчи юнкӑсем Раҫҫейри 132 муниципалитетран хутшӑннӑ конкурсҫӑсемпе тупӑшса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Малти 3 вырӑна йышӑннисем пурте Раҫҫей правительствин дипломӗллӗ пулаҫҫӗ. Паллах, хавхалантарма тата малалла аталантарма федераци хыснинчен нухрат та куҫарса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кун ҫути куриччен уншӑн ҫӗре яхӑн ҫын 9 уйӑх тертленнӗ. 4 уйӑх ытларах калӑпне хатӗрленӗ, унтан ҫавӑн чухлех хут ҫинчи ӗлке тӑрӑх кӑшкарне пуҫтарнӑ. Мӑха 300 ҫавал хӑмла вӗртие сӑвӑрса тасатакан Раҫҫейри пӗрремӗш тимӗр урхамах. Тӗрӗссипе чӑваш ӑстисем ӑна 90-мӗш ҫулсенчех калӑпланӑ. Анчах та йывӑр саманара ӗҫе кӗртме хевте ҫитмен. Паянхи кунччен ҫӗршыври хӑмлаҫӑсем Чехире кӑларнисемпе усӑ курнӑ. Чешский комбайн, конечно, ҫакса тасатать. Унӑн площади, вырнаҫнӑ вырӑнӗ питӗ пысӑк. Ҫав пӗр чешский комбайн вырнаҫнӑ вырӑна пирӗн ик комбайн кӗрсе ларать, ҫакӑн пеккисем. И вӗсем ҫӳлтен параҫҫӗ. Ҫӳлтен 6 метр патне ҫеҫ ҫӳле хӑпартаҫҫӗ. 300 авӑр сехетре пултарать тирпейлеме ҫӗнетсе ӑсталанӑ хатӗр. Хӑйӗн хакӗ 10 миллион тенкӗ. Вӑрмар районӗнче хуҫалӑх ыйтнипе кӑҫал калӑпланӑ пӗрремӗш комбайн хӑмлаҫӑсене пысӑк шанӑҫ парнелет. Хӑмла юписене лартса хӑмла пахчи тунӑшӑн паянхи кун ҫак пӗтӗм укҫа тӑкакӗнчен 40% патшалӑх тавӑрса парать. Унсӑр пуҫне ҫак хӑмла калчисем лартса хӑмлана пӑхса тӑнӑшӑн ҫавӑн пӗтӗм тӑкаклӑхӗн 80% тата патшалӑх. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техникӑна илес пулсан, туянас пулсан укҫалла 40% ҫав техника ҫине паянхи кун каялла тавӑрма май пур. И унсӑр пуҫне ҫак хӑмлана сутнӑ хыҫҫӑн, кашни килоне сутнӑ хыҫҫӑн чӑваш бюджетӗнчен кашни килограмм ҫине тата укҫа паратпӑр эпир. Хӑш ҫул 30 тенкӗ, хӑш ҫул 45 тенкӗ, 60 тенкӗ ҫитме пултарать. Чӑваш Ен хальччен Раҫҫейре пухакан ешӗл шерепен 90% пуҫтарнӑ. Авӑрсене тасатаканни пекех типӗтекен хатӗре палӑртнӑ пек ҫитес вӑхӑтра хута ярсан ламран лама куҫса пынипе упранса юлнӑ хӑмлаҫӑсемпе сӑра вӗретекенсен вӑрттӑнлӑхӗсем питӗ кирлӗ пулма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Ҫӗршыв ывӑлӗсем ятпа офицерсен пӗрлешӗвне ертсе пыракан Владислав Ильин вице-адмирал 70 ҫул тултарчӗ. Каҫалсен мухтавлӑ ывӑлӗ Шурут ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫичӗ теҫетке ҫул пухнӑ Владислав Алексеевича тӑван тӑрӑхӗнче ентешӗсем чысларӗҫ. Курсантран пуҫласа адмирала ҫитнӗ, тинӗс ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ ентеш ҫулӗпе утакансем ҫулран ҫул йышланни, кадетсен юхӑмӗ вӑй илни республика аталанӑвӗ ҫирӗп пулнине ӗнентерет, терӗ уява ҫитнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫак уйӑх вӗҫӗччен Шупашкарти Хмельницки тата Фучик урамӗсенче вырнаҫнӑ пушӑ, юхӑннӑ ҫуртсем пулмалла мар. Кун пирки Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков эрнесерен ирттерекен ларура палӑртрӗ. Пурӗ 4 тапхӑрпа 260 ытла ҫынсем пурӑнман авариллӗ ҫуртсене тирпейлеме палӑртнӑ. Вӗсенчен 222-шне аркатса вырӑнӗсене тасатнӑ ӗнтӗ. Тирпей-илем тенӗрен кӗркуннехи шӑматкунлӑхсем пыраҫҫӗ халӗ республикӑра. Шупашкарта иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ алла кӗрепле шӑпӑр тытса 2000 ытла ҫын парксемпе скверсене тухнӑ. Типӗ ҫулҫӑсемпе туратсене тасатнипе танах йывӑҫ-тӗм те лартса хӑварнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Кадетскин паркӗпе Гузовский катине тирпейлӗх кӗртӗҫ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Тӗплӗнрех кун пирки Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Раҫҫей банкӗн ҫурчӗ республика шайӗнчи историпе культура палӑкӗ. Ӗҫ яваплӑхне кура вӑл вӑрттӑн объекта шутланать. Ҫулталӑкра пӗрре уҫалӑксен кунӗнче вара кунта кашни ҫын кӗрсе курма пултарать. Уяв тӗлне банк ӗҫченӗсем пысӑк парне хатӗрленӗ. Сӑмахран, ҫак ылтӑн чӳлмекре алӑ ҫусан пуян та телейлӗ пулӑн. Ку чӳлмекре миҫе тенкӗ тимӗр укҫа пулнине вара шутла машини пулӑшнипе пӗлме пулать. Кунта хут укҫа шутлакан тӗрлӗ аппарат та пур. Ачасем вӑйӑсемпе конкурссене хутшӑннӑ вӑхӑтра аслисем лекцисем итлерӗҫ. Кӑсӑклантаракан ыйтусене специалистсемпе сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал уҫалӑксен кунне республикӑри аслӑ шкулсенчи экономика факультетӗнче вӗренекен студентсемпе волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Банкӑн хӑйӗн музейӗ те пур. Сӑмахран, ҫак тимӗр укҫасем иккӗмӗш Екатерина вӑхӑтӗнчисемех. Вӗсене пӑхӑртан шӑратса тунӑскерсене алӑпа тытса пӑхма та юрать. Банк ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме, инкассаторсен ӗҫ-хӗлне хаклама 773 ҫын пултарчӗ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ ҫын Раҫҫей банкне уҫӑ алӑксен кунӗнче килсе курчӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мария Шоклева, Игорь Зверев. Пӗрисем ашшӗ-амӑш чӗрҫи ҫинче лараҫҫӗ, теприсем ача-пӑча журналне тишкереҫҫӗ. Ҫӳҫе тураса ҫивӗтлекенсем те пур. Ҫапла, кам мӗнле черетре вӑхӑт ирттерет. Арҫын ачасемпе хӗрачасем пӗчӗк фотомодельсем проекта лекес тесе тупӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл 5-мӗш хут иртет. Проект, я считаю, что Проект вӑй илсе пырать. Малтан хула шайӗнче ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ республика тулашӗнчи хуласенчен те кунта кастинга килеҫҫӗ. Малашне эпир ӑна Раҫҫей шайӗнче йӗркелеме палӑртатпӑр. Кӑҫал пӗрремӗш хут тӳресем хушшинче Мускавран килнӗ хӑнасем те пур. Вырӑсла топ-модель проект ҫӗнтерӳҫи Татьяна Казута тата Раҫҫейӗн тӗп хулинчи модельсен агентствин ертӳҫи Павел Милана ачасене тӗрлӗ енлӗ тишкерчӗҫ. Ҫӳҫе ярсан е пухса хурсан илемлӗрех, хӑш хусканупа интереслӗрех фото ҫине тухать. Шупашкарта пурӑнакан Мария Абдулкина конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вӑл ачасем хушшинче фото ӳкерме юратакансене суйласси пирки амӑшӗнчен пӗлнӗ. Ку конкурс пирки эпӗ радиора илтрӗм. Хӗре пӗлтертӗм те хамӑн ачана кун пирки. Унӑн кӑмӑлӗ пулчӗ. Ҫак конкурса хутшӑнас терӗ. Кӑмӑлне хӑварас мар терӗм. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса хутшӑнса питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанатӑп. Илемлӗхе тишкерекенсем Марийӑна мӗн те пулин каласа пама ыйтсан хӗрача Петӗр Хусанкайӑн сӑввине вуласа пачӗ. Авалтан эпир юратнӑ пархатарлӑ Атӑла, ун шывне нумай хумхатнӑ тӑвалла, анаталла. Хӑвӑн ҫинчен каласа кӑтартмалла, хӑмпӑна тытса фото ӳкмелле, илемлӗ хусканусем тумалла. Тӳресем ҫак тата ытти хушӑвӗсене Мария Абдулкина пекех ыттисем те пурнӑҫларӗҫ. Кастинг – проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ. Ҫак кунсенче тӳресем 4 ҫултан пуҫласа 14 ҫулти 20 яхӑн маттур ачана суйласа илеҫҫӗ. Проекта лекнӗ хӗрачасемпе арҫын ачасем вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Республикӑра е ун тулашне тухса реклама сӑнӳкерчӗкӗсем тумалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче паян шӑнкӑр-шӑнкӑр девицсемпе амасен янравӗ. Ҫавӑн пекех Ираида Вдовина вӑхӑтӗнчи юрӑсем. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ҫитмӗлтен пултарулӑх алли витӗр 40 пилӗкӗшне кӑна суйласа илнӗ. Вӗсен шутӗнче пӑлханӑва аран-аран ҫӑварлӑхлакансем те пур. Ҫиччӗмӗш хут йӗркеленекен ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнисем те сахал мар. Пушкӑрт тата Тутар тӑрӑхӗнче тымар янӑ янташсем, чӑвашра тӗпленнисем Ираида Вдовина еткерлӗхне вӑхӑт тусанӗ витейменнине ӗнентерчӗҫ. 17-ре, 16-ра вӑл ун чух чӗрӗ. Эпир ӑна витӗр палланӑ, палланӑ-ха. Унӑн юррисене вӗренме чӗререн тӑрӑшнӑ. Ун юррисене агитбригадӑсем унӑн юррисене сӗре нумай юрлатчӗҫ. Эпир ҫиччас вӗренеттӗмӗрччӗ. Пӗрре мӗне пынӑ колхоз правленине пире веҫ пуҫтарса анчӗҫ. Тырӑ выракансене темӗн чухлӗ юрӑ. Урама тухсан мӗн чуль юрӑ юрламан-ши унӑнне. Халь те вӑт йӗркипе мар, ну ун юррисем пуҫра тӑраҫҫӗ. 85-е кайнӑ Униҫҫе аппан асӗнчен тухман юрӑсене хӑй вӑхӑтӗнче ҫыртарса юлни те паха. Ҫиччӗрех ашшӗсӗр 13-ре хӑртӑлӑха юлсан та Ираида Вдовина тӗрлӗ тӑрӑхран пине яхӑн чӑваш халӑх юрри пухнӑ. Унтан вӗсене анлӑ сарассишӗн ырми-канми вӑй хунӑ. Вӑл ҫутса хӑварнӑ вучах паян та сӳнмесӗр ялкӑшать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен купӑс ҫеммипе те ахальлӗн те юрлама тиврӗ. Таса сасӑ, япшар тумтир, унтан вырнаҫуллӑ эреш тӗрӗ – пурте тӳре тимлӗхӗнче. Репертуар питӗ анлӑ. Енчен те ытти ҫулсенче Ираида Вдовинӑн анлӑ сарӑлнӑ юррисене юрланӑ пулсассӑн, халь вара чӑнахах та питӗ хӑй евӗрлӗ нумай Ираида Вдовинӑн юррисене юрларӗҫ солистсем. Пач илтмен юрӑсем пулчӗҫ. Пӑхрӑм эпӗ ҫӳллӗ ту ҫине, ҫӳлтен аяккалла пӑхмашкӑн. Пӗрисем куракансемпе тӳресен чун-чӗре хӗлӗхӗсене тивмелле кӗмӗл сасса тӑснӑ чух теприсем те кӗрӗк арки йӑваласа лармарӗҫ. Пӗрре хӗрнӗ тимӗре авас тенӗ йӳтӗмпе ташша ячӗҫ фойере. Ҫакӑн пек чух вӗтти ваттинчен вӗренет текен каларӑш асӑма килет. Паянхи ҫамрӑк ачасем килни савӑнтарчӗ. Хӗрсем, каччӑсем мӗн тери пултаруллӑ вӗсем. Хамӑрӑн чӑваш ятне, чӑваш юрри, ташшине ташласа паракан та пулчӗ, юрласа паракан та пулчӗ. Чунтан, кӑмӑлтан пӗтӗм итлесе лартӑмӑр, пӑхса лартӑмӑр. Пире питӗ килӗшрӗ. Ҫак ҫамрӑк каччӑсемпе хӗрсем чӑваш халӑх юрри-ташшине малалла тӑснишӗн эпир ҫав тери савӑнатпӑр, ҫав тери хӗпӗртетпӗр. Пирӗн тӑхӑм малалла пырать, эппин чӑваш пӗтмест. Пӗтмест паллах. Пурте «Ай юрлар-и» пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн тӗп парнине тивӗҫнӗ Юлия Клементьева пек хастар пулсан. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. «Виват» ҫамрӑк цирк пулин те хӑйӗн ячӗ-сумӗпе палӑрса тӑрать. Халӗ вара Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем те аван пӗлеҫҫӗ артистсене. Ку тӗлпулӑва куракансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтни уяв каҫӗ пуҫланичченех паллӑ пулчӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ мӑнукӗсемпе пӗрле кукашшӗ-кукамӑшӗ цирк пуҫланиччен чылай маларах черет йышӑнчӗҫ. Шупашкара килсе ҫитнӗ акробатсем нимрен хӑрамаҫҫӗ тейӗн. Страховкӑсӑрах темиҫе сальто тума та, ытти номерсемпе тӗлӗнтерме те хастар вӗсем. Ачасемпе пӗрле аслисем те сывлаймасӑр пӑхса ларчӗҫ. Клоунсем вара сцена ҫине тухсан пурте хаваслӑ кулӑпа ҫиҫме пуҫларӗҫ. Шӳт вӑчӑрине путарса, фокуссем кӑтартса пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Тӗрлӗ чӗрчун вара хӑй ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтернипех тӗлӗнтерчӗ. Тӗвесемпе понисем, халь-халь ыткӑнас пек зала тухнӑ ӑйӑрсем мӗн кӑна ҫук пулӗ кунта. «Виват» циркӑн программине кашниех пахалама пултарать. Вӑл «Мегамолл» суту-илӳ лапамӗнче юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. Тӑватӑ ҫула ҫитмен ачасене тата харӑсах 3 билет туянакансене тӑваттӑмӗш тӳлевсӗр. Ҫавӑнпа та «Виват» цирка ҫитме васкӑр.